Anglong arat do-an aphan nelitum birta chipi abang lapu henlo. Nelitum hem asangho Dilip Bey, alangli buk kam chongdatdun aphan pu Bangalore adim si kam chongdatdun, alangli company along RMML pu company alongsi kam choklemdun, adim amen ke Atikoti, district abang Gadak. Lasi nelitum birta longlo, pu adap kangthang ansi birta longlo. Alangli duty, on duty kam klembom ahutsi alangli chevoi-ikjuilo. Lasi nelitum ahin abang kachiningri kangtung abang lapulo, non abang ke nelitum abang arpum chevanji aphan anta kesunglo, kadure ta dokoklo, lasi nelitum ahin pen kachiningri alamthe abang lapulo. Council chari pon Sir Tuliram Ronghang alangliphan tame nelitum chiningrilo, lapen ke dak MLA kehai Dorsing Ronghang alangliphan ta chiningri ponlo, nelitum aphan ladak nangcherapdunji aphan, la alangli abang arpum hem an nangpacheledunji aphan nanglitum ahin pen nelitum nangchiningrilo je nanglitum nangcherapdun-ikpo pusi, si apu anan lo. Lasi kachiningriji abang ke son jalo jo, non abang arpum hem kachevanji aphan tangka poisa kedore ajoine to dak pen ta dak Bey-hem si nelitum ta rong rat atum pen sitame pu chingki chethanlo, sitame ison le palar nang ta ave, ison le chopalar nang ta ave. Kave asonsi ajoine si ho akehelo an chongdatdun nangkoklo jo. Lasi kachiningrilo, khei hiyan alangli hitum sitame, alanglitum henlo rong rup kachari, council kachari ahemphu atumlo. Lasi alangli akehai Tuliram Ronghang sitame nelitum aphan nangraptha pulosa, nangliphan ta neli nangchiningri-iklo. Nelitum pu dead body arpum kachevanji aphan anta avedetlo. Sitame ilitum ke hako pen sitame chorklidet, chophejodet, niyom niti dokok apot pu arangpo arangpan ke chetheklongte pu laso dead body chevanji aphansi, nangliphansi nelitum ke nangchiningri-iklo, nangli nangrap-iktha pulo jo. Lasi birta chala sitame nangliphan ta neli nangpale-i alamthe ke lalo jo. Pirthe keso kesung suri do sitame nangliphan le nangchokha khe pulote neli ta nangkha akchokha dun ta thai avedetlo. Lapen laso aphuthak alam abang kesung kephodet alam ta laso ahem asor abang sitame to dak pen ta laso alam arjulonglok amatsi osomar chopathe ta bang athomlo, bikrai lang, alongle ta ave, aphelang ta ave, ahem asor ta arjulonglok pen amatsi phitdet pu asonlo jo, to dak pen ta choche junje lasonsi mandetlo. Anke nelitum ta rongsopi rongsothe pen sitame inut abang inut abangsi bidi sore le chethan chimum sitame kave saide abangphu abangphi pinak amatsi tangka poisa ta longthekthedetlo jo. Akhim aporlo pinak amatsi. Lasi nangli Dorsing Ronghang MLA akehai sitame nangli ahin pen ta nangrapdunji aphan neli ning chethelo. Nelitum dak Langhin homosti Dhenta Ingti rong, neli mata rong asarlo, rong asar puvoiphit tame neli ta neli don ahem pinaklo. Neli ongsar apoklo chevoi ke. Lasi nanglitum jokjak atum aphansi kemesenji aphan, kechoklimji aphan, ansose ilitum party along pen ta kepangtang pon thipji aphan, lasi ansose nanglitum nangrap pontha pusi neli ke nangchiningrilo nangtum aphansi. Sar atum, lar atum, kethe atum, keding atum, Tuliram Ronghang sar pen la alangli Dorsing Ronghang aphansi nelitum ke chiningrilo, nangrap tha pulo nelitum kesung. La kesung abang ke kithi atang arpu man ke bang alur pen hem an ne pavanpiji aphan nangtum ta bidi sore nangpidun-ik tha pulo. Pen nangrapdunve.